hadur hati itu tugulor nang matok kamu saluhuna mang boro nami sahatu nasa hormatua so nang pasatan nami maulus ditanyang nami tu amat debata anggiak matujulunon amat debata na mangulus di badan muna asa totong dapat muna kelas ndora tu songono pe ulus dai boy pasatame lasma roha do ton di muna butima amang pade nami damang ma musik na hobar tusi. Iya, mamu amang. Satu to kamu di bagasan lah murah. Songono pena bo di pena saat nami song hulus terbang. Ditanyang nami tong tomat debata asa mat debata na mangulus di badan di tordebuna. Lasma rohamuna. Amang pade nami. Gabi ang raja. Baik kamu mah musik na hobar tusi. Gabi amang gabi. Yang nami matong tua mata di bata disaluhut na ang giat dapat naniluluan muna jala jupang nang jinalaham muna hulay hami tu paduali hami do na tua-tua pinalu matong taganing hawana matong nagabi palu-paluna tubuanana matong boru nami lain nami do tubuananak bawa matong nagabi buhaban kangyang nami matong tua mata debatan asa tibodolo martibang panatapan tu pangaloan asi matong rohani amat naligijang diuloy ma saluhut at katanyakta ito lae ison buwak kami songon ulos tororang ito na tua-tua depad do di bagasatagan ulos do di bagasaton alay hami hula-hula mo matong na mangulosi amat tede batama na mamaso-maso amang parmusik nami ang giat tinggil amat tede bata diaka tangyang nami marhite-hite ula-ula muna ima tagaling muna asa barura matong iboto nami hon tutoro marbulong ng tugidzang ramos ng parbuena molohami hula-hula margasinaga burzulo marboru badamang mazo dina padidang bidang anak do padidang bidang boru